Сырым Нұралыға наразы болу жүргенде былай деген екен. Аз бен көпті, ақ пен қараны, нашар мен мықтыны теңгере алмадын. Біреуді біреу шауып жатыр, оны басқара алмадын. Нұралыға бір кез келгенде Сырым амандаспай жүре береді. Сонда Нұралы тұрып: «Батыр, бұрылып сәлем берің келмейді. Тасып жүрсін ау», депті. Сонда Сырым: «Хан, тасып жүргенім жоқ. Қара қазақ баласының басын қоса алмай сасып жүрмін», деп жауап берген екен.